Uya ang mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos maray na hapon po na mauran-uran. Ingat kita mina aribada tatanems ang pigapod na subasko. Iyan po so pigapod pa na yan garuman sa na pareho man sana yan subasko buda tribunada. Mga terminolohiyas po iyan kan para sira tabe na iabot kan riwurok kan panahon diyan sa kadagatan. Baga matindi so uran kasubago pagkatapos minakalmada yan subasko tribunada. Ingat-ingat lang tabi kita Lunes 17 Agosto 2026 ang pagrespetar na naman sa labang miyembro kan familia asin kan sosyudad kasabay dyan ang paglaom na yaon na kita sa maray na sitwasyon asin kamugtakan igwa na po ning resultang marahay sumaghapon tang pagpagal trabaho hinguha diskarte sakripisyo gabo sa paagi kan sa tuyang panarig asin blessings kan mahal na kagurangnan Hesus Kristo. Pasalamat lamang tabi kita anuman ano sa indo dyan na sitwasyon. Naghanda gayud kan pamanggihan na. O patapos da kan mga trabaho. Sabayan man lamang tabi nindo ang programa ng Bicol Target sundo alas 5. Katabang tadyan sa luwas sa tuyang mga miyembros kan Mega Force Patrol Chief Jimmy, Pading Jim, Pading Al, Pading Jomar, Joshua, si Angel, si Karen, sa Manibela Henry Mata, sa muyang 4x4 na pick-up, mobile dyan sa DCGB o kaya sa luwas. And syempre sa Master Control si Tatanems Flora sa kuyang kapartner ko niyan para po sa broadcast kan DCGB. Diyan sa indong mga radyo sa inman na lugar Catanduanes, Sorsogon, Masbate, Kamsur, Kam Norte, maging so pig-abot man kan sa muyang puwersa sa ere sa AM band sa luwas kan Rehiyon 5. Sa newsroom ang yaon dyan ngunyan si Ma'am Sia Leron, buda si Jen Matthew Balyaran. Siyempre, pagsumada kan mga istorya kasabay paman siyempre sina Nicole Ann Gloriani sa supervision iyan kan sa muyang News Director Edwin Peralta o kaya News Director Mardela. Narumduman ko si Director Emeritus baka nakagat ka ito so dila niya tatanems totoo yan na pag nakakagat daan dila tatanems may nagrurumdum sa imo. Ako iba man so nangyari, may nakakagat kan dila ko. Sa IT, si Jerome Nico Martinez, ako po sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good afternoon, tabe! It's raining cats and dogs here at NCR, UN Avenue. Nidip ang baha. Sige tabi yung amigo ta. So sa tuyang amigong El Viajero sinasabi ko. Yaon sa UN Avenue ba sa Metro Manila. Istorya na kita dyan sa luwas. Aramon ta daw ang bungkaras kan mga informasyon. Kairibaan Mega Force Patrol i-connector ta. Tuluyan si Angel, si Pading Jim, and then si Karen. Inuton ta si Angel ang nakabandera. Angel, Diyos marhay na hapon. Please go ahead na. Nawara, kanina pa ba yun na kuan o naputo lang? Sige, anong advice tabi tatanems? O si Pading Jimmy mo na, Angel ha. Dahil lang tada putol gayod pa habang nag-i-intro kita. Si Chief Jimmy, kumusta ang signal ni Chief Jimmy? I-connector ta. Pading Jim, maray na hapon. Go ahead tabi. What's happening sa ating mga connections? Sensya po mga tugang ta igwa lang gayud ning defecto.
Obviously, igwa tadi nga ni naglaog so sa indang signal. Si Chief Jimmy ba o si Angel? Si Chief Jimmy, si Pading Jim. Dali. Si Pading Jim, Chief Jimmy, good afternoon. Go ahead na. Yes, salamat tabi pade. Dismayado na naman so kawat. Oho. Days na tabi pade. Mangaman-ngaman ka ni boy na naman. Mangaman-ngaman gira na naman. Maribokan kawat daan. Ano? Talaga. Mag-STL, mag-huweteng, gabos gayud pa ano tigurul pihon. Dito naman nga ni masabing ining STL garo. Tapos sabi ba kay entrevista niya to kay board member Das Maronilla na an identity card STL may papilito na may marka pagkatapos may mga ID, may mga uniforme. May tsaleko, nakatsaleko so mga parapataya. Wala man ako nasasabatan ka. Ako na ni Chief Di, nahihiling ko plus ng weteng na estatura so papilon. So nagpapataya so dati na kay itong nakatuudan bagaya ka dahil na ma-differentiate ano mananggad bayayan mas maray kaan pundo na lugudan. Bako? Totalmente wala na lugod. Pareho man sana. Pareho mas naglulukohan man lang tayo dito igwaning mga nakikinabang na nagkakapira na so mga dating nagbuburutang pangarang sa sirkulo kan sugal na yan. Bako? Puton mo ang mga opisyal sa pulis, puton mo opisyal ning iliyo. No comment, Silent. May apprehension man ngaya sagin. Oh. Nagbalik naman igwa naman yung mga apprehension bokis ngayon. Mga man nguman, de apprehension, buwelo na. Mga man nguman, tigbak na naman. Pirang ng Diaz, compadre Chief, tabi? May daan kuryador, o yan sa mga gilid kantinan po sa mga waiting shed, nangalas ako nganyan. Wala na naman. Dai na naman. Inapot ko so maritis na gurang niya ko. Tiya, so, kasi sa mga kuryador, tigde, wala na ba bagang tondo na bagay, tunggal daw na bagang ya. Tapos, iga pa siya mga pinag-inghing sa ko, natanda na napundo na, oho. Gugaring, day pwede yun, day. Baad nagdinegosasyon, compadre. Bako. day dang kwan, dayang bingga. Tondo ba nga, wala daw nga bingga. Kay to bago naglaog ning STL, compadre, nagkaduwang senaryo. Kay to so early year ining 2026. Igwa ni nagpapahuweteng na lokal, yan. Masabi mga grupo da akan na politiko na ito may bendisyon. Igwang kapot na mga munisipios. Sige baga suburulan nakakabarareta nga ni baga lalo na sa diyan sa Facebook Tapos igwang naglaog na nasyonal na may bendisyon da kan kaitaasan. Igwa man sinang kapot na mga munisipios day nagkairintindihan uminatras na sa nasyonal. Taday man nga sabi ka sa nasyonal day ngaya. Mabingga ngaya kami sa Indo. Klararon ngo na nindo ang gabos na munisipyo yan. Takanin kita ang buwelo. Day man na pangyari na maklarar ito. Huminhali ito. Dispes, luminaog na ining STL, compadre. Iyon ang susabing may frankisa. Paglaog naman kang STL, yaw na naman subukis. Buda subareta mo pa din na. Iyon na nga niyan. Dahil manin mga ID, dahil maning mga papilon talagang susawiting. Pero dahil naman nagasisigmok so lihit mong STL operator na ngaya. Wala man lugi na ya kami. Basta siya namin napurondo baga. Tayo na nga niyan. Actualmente, kasuhapon, may nakaroon akong sarong alkalde, Chief Jimmy. Ang sabi niya, ayan ngaya, illegal na pinalamutian sa nangayaning legal na sagin. Ayun, ko na unambitan so alkaldeng kaurong kasuhapon. Haloy kaming oristorya. Mari daw digding Pio. Yan. Yan nga sa waiting. Ano nga yan nangyayari? Di inistorya ko man sa mga nagbuburotwa. Para mo nga Pio. Everybody is in the take nga sa waiting.
itis ngayon ng mga raw STL ngayon kan, illegal ngayon na pinalaburan sa ng legal. Ayo. Pagkatapos, may nakaroon man ako, official man pa di, sa otoridad, Oo. law enforcement. Oho. Siya nga ni Uragan. Nata, Niya. na yung Ay, English. kaya nakakuha. Ano Ang na? simana ngayon, 150. Manipiso na. 150. Di mo Ay, sabi, ko na nga nga pa. Na nga pa. Bumi na nga nga mag-receive ka. Ano, dapat nga po rin doon na. 150. Di na nga hulugan, 600 ang bulan. May parokya ka. Ano receive mo? 150. Punduho na sana. Ang taganing Paribok talaga. paribok talaga. O yan na baga. Total minting pundoho na. Mhm. I-announce na mga opisyal na wala kay arog kaninang sugal sa Albay. Yan. Kung ikaw magboto, illegal na yan. Dako po na. Correcto da. Ako na maboto nga, STL illegal nga pero, man sana, kari man sana pigaro loko-loko ng tao. Tama ka dyan. Sagin-sagin na palinig. Pigluloko man sa ng tao. Irak man. Pero, in fairness, mahirapan man kayong mga koredor. Iyo nga. Kung mawara na ng gas. Kung mawara na ng gas, paano man iyan? Mga duwangal daw, tulungal daw naman kani. Balik man sana yan naman. Pag Lulubog lilitaw. pag nagkahilot-hilot na naman ang kumpadre, ay yun na naman an. Balik man sana. Ayan. Balik man sana. Sige. Only in the Philippines. Yan. Sige. Yan tabi pa din. Mga dagdag na informasyon sa pangaran kan PYC Enterprises. Jimmy Nasalita, DCG. Salamat Chief Jimmy, Pading Jim, and salamat sa PYZ Enterprises and partner po kan DCGB sa komunikasyon. Saga, tapag ururistoryahan ta na STL na yan, na huwetik na takasuhapon, may kauron talaga akong alkalde, ano. O garing day siya na go signal na i-on air an sa iyang kuan, ngaran expressedly. Pero sa mga point of view niya, saga po, pag ururistoryahan tan, duman sa tingog kan banwaan. Okay, sige. Ibalik ta na, kumusta ang linya ni Angel sa iyang location? Angel, good afternoon. Please go ahead na. Good afternoon. Good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa tuyong mga parantabay. As promised, Sir Pio, makahuruntangon yan na hepe kan Legazpi City Police Station. Manungod ini duman, Sir Pio, sa insidente ni na aligadong robbery hold-up. And kasubago, Sir Pio, sa aktibidad dyan sa Ibalong Center for Recreation, igwanan ni na initial na informasyon ipigtaw sa tuya si Alcalde Hisham Ismail. Kung sin mismo nga ning si COP Tagtagman ang nagpaabot sa iyan ng informasyon na masangat na nin kaso na pulisya manungod duman sa duwang sospechado tabi, Sir Pio. Sige daw. Para masabutan ta, Sir Pio, ang detalles kay ini, nasa ibong na linya si Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr. Sir, si Sir Pio po sa ibong na linya. Good afternoon, Sir Pio. This is the Acting Chief of Police ng Legazpi City Police Station, si Police Lieutenant Colonel Arthur C. Tagtag Jr. Opo. At magandang hapon sa mga tagapakinig ng DCGB, Legazpi. Opo, Sir Chief, maray na hapon tabi. Salamat sa oras. So, ano po ang very latest duman sa nang hold up kan tiendahan diyan sa may tula-tula tabi, and would you confirm na apwera ka yan? May nagluluwas pa kaya diyan sa mga Facebook post na apwera na tabi diyan sa tula-tula? Igo pang mga nagkapirang tiendahan man na hinold up tabi? Yes, to clarify yung mga lumalabas sa Facebook na may tatlong robbery hold-up na nangyari yan sa Barangay Tula-Tula. But based from our investigation, isa lang talaga ang nangyari dyan. Yung isa is under investigation pa siya, but hindi kasi kami convinced na magpo-pull down siya sa robbery hold-up because of the CCTV review na ginawa ng ating mga investigators na during that time walang nakitang nangyaring robbery hold-up. But yung isa na confirm natin based din sa CCTV review doon sa Alcamart.
Yun ang meron talagang nangyaring robbery hold-up wherein yun nga isang barangay kagawad ang may-ari ng Alcamart na yun. And late lang siya nakapag-report because of fear and safety para sa kanyang sarili kasi nung pagpasok daw nung ating suspect, siya mismo ang hinahanap, yung may-ari. However, during that time, yung cashier lang nandun, and because of fear na rin, binigay nung cashier yung pera worth 13K. So with the help of the 911 CCTV, nakita natin yung pagmumukha ng suspect, which eventually identified ng isang witness na kakilala niya mismo yung yung isang suspect doon. And right now, nandun na yung ating mga investigator together with the suspect and at the same time yung biktima at the prosecution's office to file a case robbery doon sa ating suspect. Opo. So nagkapirang punto tabi, Sir Chief, ano po, so saro lang talaga ang itong legitimate na hold up na nangyari, yung Alcamart, and so saro, dai talaga ning hold up na nangyari. Ano po? Yes. Okay. Now, ikadua, go ahead po. Sige sir, pakituloy lang po. Okay, so as we speak today, dumana kita sa lehitimong talagang hold up na Alcamart ang biktima. As we speak today, iyaon na po sa proseso sa prosecutor's office yung pag-file ka nagkakanigong kaso. Pag-inquest na ba yan o pag-file in kaso? Yes, regular filing kita po. Regular filing. And may, Yes, may naunambitan ka po, Chief, na together with the suspect, physically ba tabi? Dara-dara niya to duman sa suspect sa I prosecutor's know, office? I stand to be corrected. Opo. Together with the witness and complainant po. Yung witness and the complainant. Yes po. Okay. Would you have the privilege, tabi, Chief, na mapangaranan na suspect na sa tuyang natutumbok, tabi? Hindi tayo pwedeng mag-divulge ng because they are still considered as innocent. Oho. Yes po. Ano ang background kan suspect, tabi? So, based from the background, hindi ko na elaborate yung background niya kasi medyo magiging against sa PNP kung sakali na yun. Yeah, oho. Is this a group o parang paminsan-minsan lang tumitira o grupo ba sila talaga na parte sila ng grupo or what? Ano ba? No. Oh. This is an isolated case kasi nakikita ko, kinokonek nila yung nangyari doon sa Manito. But with the collaboration of ating investigators in Intel Operatives, itong nangyari dito sa Legazpi is an isolated case. Hindi siya grupo talaga. Aha, But hindi siya. yung ating suspect is from Daraga, actually. From Daraga. Okay. Yes po. Are they indulged in the activity na arog-kaan kan mga previous pa o ngunyan lang sinda tuminira ng arog-kaan? Based from the records of the SIRAS naman, this is the first time. First time. Okay. Pira po itong suspects na nahiling sa indong pag-investigar, tabi na involved duman sa nasabing hold up sa Alcamart? Yes, we have only one na kuha natin yung isa. Iyon kasi yung nagtanggal ng helmet. Okay. Yes, yung driver niya actually ang hindi pa natin na-identify. But initially, kung sakali man na malabasan to ng warrant of arrest, yung back ride niya, pwede nating i-kuha yun. Through interview or tactical interrogations, malalaman natin yung kasama niya. Opo. By kasama, siya ba yung driver, tabi, Chief? Hindi, yung back ride ang na-identified natin. Ay yung back ride ang na-identify and nakasama niya pa nating iniimbestigan parang certain John Doe as of now, yung driver ng motor. Yes. Oho. Paano po na midbidan itong suspect na rider, tabi? As I have said a while ago, sir,
nagtanggal siya ng helmet. Ayun. Okay. Yes. So, Ang cover story kasi nila, after na medyo makalayo sila sa crime scene, nagpalit sila ng damit. Which is Yun. nakuha rin yan sa CCTV. oho. Then eventually, yun, nagtanggal sila ng helmet, yung back ride, nakuha sa CCTV. Yun Ayun. identified na natin, and with the support of sa isang witness natin na kilala doon sa suspect, Ining which is witness, yun ang nakuha na natin ng statement. ay opo. Chief, pardon, ining witness, yaon siya duman sa crime scene mismo na nahiling niya ito, duman na sa inagihan ninda sa coverage ka nakuha na ning CCTV tabi. No, kakilala niyang talaga. Kamidbid niyang talaga, opo. Yes. Okay, now, ni tabi, sir, anong kaso ang isasangat po tabi? Robbery. Nakikita natin dyan. Opo. Do we have an airtight case po, Chief tabi? Yes, because of the CCTV. And at the Opo. same time, yung witness natin. Iyo po. Now, ano tabi ini, sir, may nagasabi, sa indong assessment, kamo po nasa law enforcement, paano ini nangyari? Nakahiling daw ning vulnerability ang mga taong ini, pigadalan kita, nakahiling ning vulnerability, tuminira sinda in broad daylight tabi? Broad daylight talaga, sir, nangyari. But because of the area kasi ng beat patrollers natin, medyo maluwang ang ang area ng beat patrollers natin doon. Yung beat patrollers natin na Highlands, Panther Highlands, hawak na yan from the Highlands, Taisan, Oriental Hotel. So, hindi niya talaga rin na lusutan yon. Actually, nung time na yun, may mga iba tayong intel operatives na may ibang ginagawa doon sa area or police operations doon sa area. Nagkasalisihan lang talaga. But kung nagkabulagahan sana yun, pwedeng na kuha natin yung mga kona yun. So in a sense, may nakakita ng konting space o vulnerability yung mga nang hold up na yon. Yes, yun ang tinitingnan natin. But as a preventive measures, doon nga sa nangyari na incidente, nag-deploy kita kay beat patrols. In-adjust ko yung beat patrollers ko. So naglagay tayo doon sa may, kung nakikita nyo yung Alcamart, may isang gasolinahan doon, I forgot the name. Opo. Meron tayong beat patrollers doon. And at the same time, doon din natin pinapa-standby yung isang mobile natin. So nagkaroon kayo ng readjustment sa inyong tactical Yes po. deployment, ano po? Yes, sir. Brought about by this hold up, tabi. Okay. Yes po, sir. Assurance mo po bilang hepe mi po digdi sa Legazpi Chief of Police, assurance na actually may mga kaistorya ko halit 3rd district and 2nd district, 1st district, kaya ngay makatakot na kung arog ka ng sistema. Assurance mo tabi, Chief, sa publiko. Go ahead, tabi. Yes po, bilang Chief of Police, at the same time yung support din ng ating LGU Legazpi. So we will assure na yung safety dito sa ating city with the deployment ng ating mga different beat patrollers, and at the same time yung mga support coming from the regional headquarters. So makikita nyo rin naman na nagdi-deploy din ang ating Police Regional Office 5, particularly yung Regional Mobile Force Battalion 5. So nakikita nyo yung mga pixelized uniform. And at the same time, meron tayong bike and motorcycle patrol, which is galing din yun sa Police Regional Office 5. Ayun. Okay. But with the nga sinasabi natin is dynamic ang mga crimes na nangyayari dito sin. Although hindi naman talaga siya yung sinasabi na sindikato ba. So dynamic din siya. So we have to adjust yung ating mga beat patrol. Opo. But we will assure, yun din naman ang pakiusap ko sa mga barangay tanod, and at the same time sa mga barangay captains to utilize yung mga barangay tanods nila to help us kasi hindi naman natin mababantayan actually 24 hours yung kanilang mga barangay. So I ask the help of the barangay captains. And at the same time naman sa mga kaibigan din natin sa media, before siguro sila mag-rate yung mga informations, the Legazpi City Police Station is 24 hours naman na open
para mag-query in order not to magbigay ng panic sa area doon sa or any fear sa ating mga residente dito sa Legazpi para maging fair or accurate yung ating ilalabas sa media. Thank you. Okay, thank you so much, Tabi Chief. Go ahead po. Angel? So yan po Sir Pio, si Police Lieutenant Colonel Arthur Taytay Jr. and Hepe kan Legazpi City Police Station. Yan Sir Pio, ang mga dugang pa pong informasyon hali sa luwas, Angel Mustaza, DCGB News. Salamat Tabi Angel sa dagdag na istorya. Oh, good job Good job sa Legazpi PNP. Kasubago bagatatama sa tingog kan banoan na unang bitanta na dakulang tabang ini na mga CCTV cameras as compared kay itong mga panahon na ang intel bod and follow-up baga bod operation sa tanim kan mga pulis nagre-rely sa na talaga sa human intelligence dahil pang masyado kay itong teknolohiya. Now with the help of CCTV buday goning positive identification duman sa hold upper na yon allegedly dyan sa Alcam Mart uyan na pigasaangat na ang kasong robbery diyan sa nasabi ng suspect nasa prosecutor's office ngunyan nasa proseso kan regular filing ang mga otoridades. Good job Tabi diyan sa PNP sa panginot ni Chief na Tagtag. Anong advice tatanem sa mahanap buhay mo na Tabi kita Karen and kumpadreng Al oras Pilipinas sakto alas 4:30. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na. Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang paggubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa Indo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Online. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop.
Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bicol Target Pio Fernandez. Thank you so much, Tata Nems. Diretso kita kan mga istorya dyan sa luwas. Si Karen Nicole Ala nasa linya man, hali dyan sa sayang location. Karen, marhay na hapon. Please go ahead na. Thank you so much, Tabi Sir Tio. Live kita ngunyan digdi sa may Legazpi City Convention Center. Kung saan minidbidin ngunyan kan lokal na gobyerno kan Legazpi ang mga matitibay asin marhay sa serbisyo ng mga opisyales kan sangguniang kabataan asin mga organisasyon kan mga kaubinesan digdi sa Legazpi para iyan Sir Tio sa Ibalong Youth Night Awards o ang Legazpi City Youth Excellence Award. Iyan Sir Tio, mapon talaga ini ang ngunyan na alas 5, sagkod na alas 11 min banggi, kung saan ang mga recognition pinagbaranga sa tulong klase min Orben na nakapangalan mismo sa tulong heroin kaining Ibalong bilang simbolo kan sa indang kakusugan buot, katibayan, asin pagiging dedikado. Iyo Sir Tio ang Order of Hanjong, Order of Baltog, asin Order of Bantong. Sa Order of Hanjong Sir Tio, itatao ang award sa magiging Most Outstanding SK Chairperson, Most Outstanding Youth Organization President, Most Outstanding Peace Building and Advocacy Program, Global Youth Engagement Award, Most Outstanding Sports and Wellness Program,
Most Outstanding Environmental Protection Program, Most Outstanding Youth and Adolescent Health Initiative, Most Outstanding Youth Cultural and Arts Initiative. Yaon man dyan ang Most Outstanding Youth Social Inclusion and Equity Program, pati na Most Outstanding Youth Agriculture and Food Security Initiative. Sa order of Baltog naman, Sir Pio, apat ini, ma-i-award dyan ang Most Outstanding Youth Project or Program, Most Outstanding Fundraising Program, Most Outstanding Youth ICT Initiative, as in Most Outstanding Skills Development Program. Sa order of Bantong naman, Sir Pio, aawardan dyan ang Most Outstanding Youth Organization, Most Outstanding Inter-Organization Collaboration Project, Most Outstanding SK Secretary, Most Outstanding SK Treasurer, as in Most Outstanding SK Council. Kaya, Sir Pio, ang mga award na ini, kung sisay sa mga SK na may ano sa mga magayunindang aktibidad, sisay sa mga matitibay na SK na mga opisyal, so bali magiging presente na mga opisyal kan LGU Legazpi, including Mayor Hisham Ismail, asin mga konsehal para sa pagtao kan mga award na ini sa mga karapat dapat talaga, mga performing, bako puro mga paliga na mga SK opisyal. Okay, Karen Tabi, sisay ang award-giving body? Na award-giving body tabi, Sir Pio, sinabing puro mga kaunsilor na matao kay ni, and syempre si Mayor Hisham Ismail, and igwaman, Sir Pio, si mga bisita kaali sa ini sa National Youth Commission na iyuan matao kan award, asin iyo, Sir Pio, sa mga sinabing nag-judge para digdi sa mga award. Debut kung sabihin, sisay so kung kaan award-giving body, is it the LGU, DILG, o National Youth Commission, over? Yes, Sir Pio, ang National Youth Commission, and then syempre, ang LGU Legazpi. Di ko lang tabi, Sir Pio, kung so DILG, kabas kasabay, digdi sa awarding body. Yan, ano ang sistema? Igwa ng mga nombrado o sagkudong yan, day paisi na so pagpili nila kan manggagana, ano ba, pinaisi ba so mga kunyan, so mga pwedeng manggana, o may nag-apply, o sinriparo sa nakan mga youth na yan, igwa na pala ni nag-assess kan sa indang performance, over? Ang sinabi, Sir Tio, nag-open iniki nomination. Iyon. Pero ang sistema, gabos na mga SK chairperson, SK officials, magkagawa digdi sa Legazpi, gabos, Sir Tio, ma-attend digdi. Tangani na kung ika ma-apod o ika ngaya ang argaya kay ni outstanding SK chairperson, syempre dinindan aram, payaon, Sir Tio, nagkakaag sa may envelope na very confidential, pinag-ingatan iyan, yaon duman, Sir Tio, sa mga pinag-nominate na nag-qualify para sa mga nasabing position or award. Pero itong so nominado, dahil niya ising nominado siya. Igo baga paano ni mga award giving body na nangangapudan sila, so gusto ngayang mag-apply sa araw kayong award, magsumitir ngaya kamo kan sa indong credentials. Kumbaga, so itutuon mo ang sa diri mong bangko, ma-write up ka kan sa buhay mo. Oh, igo ning araw kaan. Tapos igwa man ning award giving body na daipig papaisi, pinag-ibalwar ka na pala nito an kunyan, ito an mas medyo lehitimo. Bako taday ka nagakaisi, day ka pigda tataraman na maghigos ka tatawaran, day ka kumagapig mamasidang ka sa na discreetly. Tapos nagbabaldis na siya, nitultul ino. Bako itong so, baga, ano ang nangyari dyan? Day pigtaraman na ikanominado ka, day sino nag-apply ka yan? Day talaga na, Sir Tio, galing iba na mga kamidbid mo, iyo suma, sa imo, ngunyan, igwa ki award giving body, galing mga judge, kumbaga, na nagaripasokan sa imong kwalifikasyon, kung totoo talaga na, karapat dapat ka, taro dyan, bako ngaya puro paliga, sabaka ngayaan mga tiga, kadigdi, puro may paliga, puro kabarkada, dinagyadigdingan imag-award. Tama in arroganta.
Dipisil itong sa bagay, we respect ang sistema kan mga award giving body kon ito bang so nangapudan. So gusto nga ya, manggana o magsumitir kan sa inyong mga kwalifikasyones. So siyempre, iangaton ang bangko mo. Iga, so talagang, yan, discreet sana. Iyo pala din sa nangyari, discreet sana. May pignominar, dahil nakaisyo sa pignominar. Yes, Sir Pio. Kaya required, gabos na mga SK, yaon digdi. Yan. They don't know kung si Say Supig nominar sa inda. Dahil, Sir Pio, dahil nanggan. So talagang sorpresa talaga, no? Ang pag-assess pa lang talaga is true, in its pure, truest essence, ano? Yes, Sir Pio. Dahil nag-alsakan bangko ninda. Sige. Ayan, Sir Pio, mantabay kita kay ni Karen Ana, Decidido News. Salamat Karen sa istorya. Hali dyan sa luwas. Tama man yan natawan ng rekonosimiento. So, mga dapat matawan ng rekonosimiento ng mga youth performers tabi digdi sa Legazpi City. Diyan kita kay Kumpadre Ngal sa oras na 16 antes ang alas 5 nin hapon. Padingal, maray na hapon tabi. Go ahead na. Salamat. Padingal, nagpuputol-putol ang signal. Maki-change location. Bumirik ka ning duwang lakad sa wala. Kumpadre Ngal tabi yan. Sige, tata ako nang tasulin niya ni Padingal. I-establish tang maray tabi dyan sa iyang location. Maray na hapon tabi, Mayong King Reginaldo sa tuyang paraan tabay man dyan sa Bunker 1. Yan, dyan sa sur na barangay kan Legazpi. Okay na na-re-establish sa Tatanems yung linya ni Kumpadring Al na Armario. Sige, Pading Al, go ahead tabi. Good afternoon. Salamat tabi, Pade, nagbabalik naman ang kaaditan kan mga saradit na negosyante sa barangay digdi sa area kan Legazpi, lalo digdi sa southern to Manito, dahil yan kan relasyon naman sa interview mo kay Chief na mga pangyayaring hold up. Yan na nangyari dyan sa Tula-Tula and kansarong simana o primerong simana kan Agosto, pabareta man so hold up pang nalaugman sa harong o kaya tindahan dyan sa may area kan Kawayan Manito. Na linaugman so tindahan asin kinulimbat kan riding in tandem ang mga suspect tabi Pade. So ang bagay na yan, yung yan ang nagdara naman in kaaditan sa mga saradit na negosyante, lalo sa mga lugar na alanganin kulang nin seguridad sa PNP. Dahil kung matatandaan, haloy-haloy na naging silensyo, nawaraan na mga siring kaya na bareta. Yan. Digdi lalo na sa mga bulod-bulod na barangay, alagad ko niya nagbabalik na naman and dyan mismo sa sentro, sa Tula-Tula. Kaya bagay na ikinakaadit ini, kaan mga saradit na negosyante, bata digdi baga sa southern part kan Legazpi and Manito, kadakol naman ang mga saraday na negosyo na iyo man ang inikinakabuhay talaga. Kaan ipadigdi, kaya yan ko niyan ang kaaditan ninda. Kaya pangapunan man ninda, lalo sa mga otoridad na pakusugon ang intelligence work, ang mga otoridad, lalo ang PNP, takani na masiguro man ang seguridad siyempre kan mga yaraon digdi na may mga saradit na negosyo, lalong-lalo na pagkabanggi. Narubduman mo, kumpadre, several years ago, igubakan so pigapod na nagmamais-mais dyan sa mga sur na barangay kan Legazpi? Yes, yung mga nag-aabangki motor. Yan, Dangan, so yan, mga tindahan, ang target ninda. Kaya, yan mo yan, ang nadara naman yung kaaditan sa mga saradit na negosyante digdi. Well, anyway, sabi baga ni Chief, i-assure niya na inako niya baga, nakahiling ning vulnerability itong sunang tira. Yan ko niya, nag-readjust sindakan sa idang operational capability. Yung man yan tabi pa di, hanapin kaagad kan mga residente. Okay.
Kaya sabi pa niyan, mga dagdag pang follow-up. Ali sa Southern Barangay Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat, kumpadre Ngal, sa istorya hali dyan sa luwas. Mientras tanto, kay Joshua kita, kumusta ang linya ni Joshua Tatanems? Joshua, good afternoon. Go ahead. Yes, Sir Pio, good afternoon. Good afternoon sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong bareta, ikuman ni Municipal Engineer Phil Montaliana Candaraga Albay, na pag medyo maraot, Sir Pio, na panahon, talagang naapektuhan man ang dalagan kan patrabaho, partikular na Sir Pio, iyan na pigaayos na drainage dyan sa Regidor Street, Nyan. sa sentro kan Daraga Albay. Yun. Sagad sigun sa iya, pag okay man Sir Pio ang panahon, talagang durdiretso asin pipay dali man ang dalagan kan patrabaho. Doon kay Municipal Engineer Fiel Montaliana, dako lang proyekto ng yan kan lokal na gobyerno, kantidad Sir Pio nin 3.7 million pesos hari mismo sa pondo kan munisipyo. Ba't na katayuhan kung nata binungkal na asin pinakaray na iyan na drainage dyan sa lugar, yan ba kay Sir Pio ang pinaka-inot na bibaha? Oho. Pagkaigwasanan na makusog-kusog na pag-uuran, ang nangyayari kaya na minsan, dyan sa may Balaguer Market Site, igwanin sabit na salog-salog. Yan. Dyan na minahog pa, Sir Pio, dyan sa may JN Bakery sa Regidor Street. Okay. Ngunyan, siyempre, may mga basura. So, size, so pagkadakula ka na culvert sa Rarom, bako naman suno sa panahon ngunyan, na talagang bulnaan na tubig, kaya kay puhat ng pakarayon asin paduro-dakulaon. Iyon na pigigibungo niyan, pigpapadakula na. Aha. O iyon na suhali sa Balaguer, baba dyan tang ilibas yun bagakaan, ilibas yun dyan sa may Regidor naan, pasiring dyan sa may Riles, pababa mananggad, tabi Joshua. Roger, tunatabi, Sir Pio. Then, in connection with that, so pigpa para kung tabagang nagtitext sa to, reklamo, pipaabot ko man sa imo dyan, pinaabot naman kay Engineer Fiel. So, dyan minabagsak na sa may lubak-lubak na porsyon, dyan sa may Riles. Ang nangyayari palang tabi, Sir Pio, talagang issue maninda, na so tubig, naguguong din, Sir Pio, sa may parting Riles. Ano ba yan? Correct. Gusto nindang reparohon so drainage dyan na mina-crosserarom kan Riles. Kundi tayan niya property container dahil basta-bastang pwedeng bungkalon ninda. Sabi ni Engineer Fiel, kan nakaagi pa nga aloy na nagsurat sinda Sir Pio sa PNR. Nagalat pa rin kasi nagalat pa rin kasimbagan. Di tamang-tama ko na, iyon na ining panahon na ma-follow up ninda yan if ever, bako masanang inutan, suggestion lang. Tamang-tama, taday pang biyahe baga ang tren, pwede na kutaan ng ma-arreglar yan, kung in kaso. Iyo nga ni ang medyo pero difficult, Sir Pio, naramdaman doon baga sa Ligaw, may concern man si Mayor. Na nadipisilan man na makakuhanin simbag galing sa PNR. Jesus Mario Joseph naman. Digdi man sa Daraga, nagalat man sila ito ng kasimbagan, maski gusto ko ng bungkalon, reparohon, drainage, dahil basta-basta pindot-dot, bako malinda pagsariri. Iyan, talagang, paano yan, with the impasse, sa sitwasyon na talagang kaipuhan, o bagit, minaagi sa Erarom Cantrabesa, iyan na imburnal, yan ako na imburnal maagi talaga sa Erarom diyan sa may Riles. Roger, Sir Pio, sabi ni Engineer, kaya man ni actual maintain bungkalon digi sa may parting Riles, digil sa aro inutan. Kundi sakop man gari ng databi, Sir Pio, dahil basta hindi hiroon, ngunyan. Iyan sana. Kung mamamot na ngayaan talagang magtigura ng maray, desisyon na ngayaan kami, talangan man pabayan ng ngayang baka kita. Natural. Kundi sa ngunyan, Sir Pio, kaya puhan talagang mag-agi sa prosedimiento, nagsurat naman sinda, ka mga nakaagi pa, follow up, and waiting lang kan formal man na kasimbagan sa PNR. Ni Ayday pa? Negative pa? Joseph naman,
problemang todo yan, sanga-sanga managad na problema. Well, anyway, yung ani, mapakaray man yan na drainage na dyan, pag-abot yan sa may release, tenga. Oh. Tenga ta, gusto nindang ma-diagnose kung ano talaga ang problema, kung parado, salit na o ano, kundi, yan yung SRP yung problema, nakagugum ang kamot, Yan. tabang na pagsadere. Tamakros na gad sa irarom kan release. Ay, sus Maria, paano komplikadong sitwasyon. Ang bakusan ng si Mayor nandun mamang problema sa PNR. Pati si Mayor Vic siguro magproblema kan ngapit na panahon. Ay, pag nagtiguro na talagang straight. Inda ko kung igwaning pwedeng engineering intervention na pwedeng gibon sa engineer fiel na dahil nakamalot yan, ano daw. Igbo na sir, sabi niya, as of now ngayon, sa ongoing man sa patrabaho, may tigibong, kumbaga, para ma-divert mo na so bulos kang tubig. Naha? Kundi, talagang yaon, minsan talaga sir, kumbaga, dahil masiguro kung ano talaga ang problema, naguguong duman sa may parte sa may release. Iyo. Siyempre, may minakadang tubig. Iyo. Naguguong. Kaya yan sabi sir, na problema ko niyan. So, as of now, habang nagalat man dyan, diretsoan patrabaho kayo ni sa may sa may JN Bakery, Regidor Street, hanggang duman sir Pio sa may tangod ba kan tindahan ng mga protas, LCC, hanggang duman sa may kanto-kan sagpon. Iyo, okay. So yan ang problema palang kan. Maiba kita, Diyos, bago kita magsiblagan para mientras, noarin ito so pagdadangog kan sanggunian bayan duman sa alleged amorous relationship kan head kan DCOMC sa sarong estudyante. Sa aga. Bako man pala 18 pala nito Sige. Okay, sige. Ayan si Pio, answer naman ang abangan pa. Sige. Diyos Fabino, DCGB. Salamat tabi Diyos sa istorya hali dyan sa Daraga. So mga namong problema po dyan sa may Balagirnan, pababa dyan sa may Riles Country. Ay problema pa lang talaga tatanems. Taso drainage system, maagi sa irarom kan ferrocarril. Proper kan PNR. Problema bagaan paghagad niya to nin ko niya ning immediatamente action sa PNR haluy sinda mag-reply, haluy sinda magtumar parte. Ang kuang kanan sarukan ehemplo supig para pakilaban baga ni Mayor Itay Nando na sinarahan baga duman na kalye sa sarong barangay sa Kunyan sa Ligaw na daing ibang agihan sa mga taga-barangay pipahakon baga ito ni Mayor Nando haluy yun ang aktibasyon kang Kunyan PNR. Unin naman sa Daraga may similar instance pero ang sistema, ang problema, so drainage, so imburnal, so kanal, maagi sa irarom kan trabesa. Paano iyan na nagparasurat na da so engineer, so municipal engineer kan Daraga sa PNR, di ni ay. Paano kayan tabi? Tamang iyon ako tanin ni, so opportune time na makabuelong trabaho dyan. Tadain ni nag-aging trend baga tatanems, iyon na ko tanin opportune time na makonsiderar man ng PNR na magkuan man sinda, magtumar parte man sinda sa mga pigaagihan na ining kunyan na mga lokal na gobyerno. Tarabang-tabang baga tabi. Kung narong ka yan, sain papagihon ang mapakaray mo man sa drainage system, hali dyan sa may saudnaan, sa may protasan, pag-abot dyan sa may riles, tenga ang trabaho ta. Ay, mga supinar naghiro, propriedad ninda iyan, nagsurat so municipal engineering, ni ay pa, ano ba? Ay, nako. Sige, so yan ang sitwasyon yan ha. Kung papaanoon na problemang andyan tabi. So, dyan ang kababan patikaan, naguguong ang tubig. Hali sa Balaguer. Ang baga sa may Saudi, dyan yung haluyo ng salog bang tatanim sa yan sa likod kay itong mga may nagtirinda baga na mga feeds, gabos. Yan, igwa dyan yung nahiling ang pagmasakat ka baga sa Nuestra Señora de la Porteria, ikaw baga dyan yung tulay. Yan ang saro sa mga nagkakontribu dyan kan tubig, pababa dyan sa may Balaguer. Sige, pwede na kita tatanim. Tabi, salamat kan sa ido pagantabay. Mahal na amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition.